제가 안내드릴게요. 와. 그럼 나중에 할까요? 손질해가지고 가시죠. 오케이, 굿. 네. 생긴 거. 와. 이거는 소, 갈비 6, 7, 8번 션림이고요. 두 개가 한 차인데 저희가 자이언트 비프 립으로 한 덩어리 통째로 쿠킹해가지고 제공하고 있습니다.
립은 한 4시간 정도 있으면 될 것 같고요. 풀드포크는 좀 더 오래 걸릴 것 같고요.
탱탱하게 만드는 거야. 때리면 조금 연해지기도 하고. 바베큐는 사실 원물 가져와서 정형하고 안에 들어가서 땀 흘리고 그러고 나오면은 굉장히 양이 많이 줄어들거든요. 삼겹살 익으면 작아지지. 그래서 거의 한 반 정도는 날아간다고 보시면 돼요.
뜨거. 어디 뜨거워가지고 305만. 버킷 세븐이요. 예.
제가 안내드릴게요. 장단점이 있다고 하더라고요. 커피보다 서비스. 이거 꺼졌나요? 상이 있어요. 네네. 나이가 소스까지. 소스 2개 다 넣어. 그럼 나중에 할까요? 아, 손질하시고. 손질해가지고 가지고. 오케이, 굿. 네. 잘생긴 거. 와. 그리고 추리추리. 오, 비주얼 오리지널이고 매운치즈 소스, 치미추리. 이렇게 큰 걸 먹이. Maybe we don't get rich back these days. Two ways they shoulder yours while the sun we got. Main Street is quiet, the left turn, and I fade places where the brickwork is down. The street lights are bouncing off the midnight. Center look just like Jesus. Put them down. Complicated soul, and I'm falling somewhere down. Leaving us for shelter, start to drip down the wall.
Wash over your skin. I've been around. This world forgot that it's mine. Final crackle in the air. Spark. Bleeding. Oh, and I would see you feel beautiful. Spin the ball, make it all and I'm feeling in a digital pressure on the cracks in the street.